Khatkhati Police Station angkang National Highway 39 atovar akung Lahorijan along pedap adap phrang apor menmen me kecho ajok kulat humni ahem me chopidet pusi birta longpon. Birta keripdunlong atengke adung arai kedo atum pen kethanpon atengke pini Jangmipo niphai 4 arni adap porphai 5 apor malom Lahorijan Shiv Mandir adung menmen elong adim pen me kethurvur ajok mobile akulat lapen chukangtip akulat humni me chopithailo. Tebok terai atum kepamepdunji aphan bor-ilo sita me kecho abang keprap ajok kulat arlo kedo hormu hortar abang pajok un-edetlo pusi pachini. Aphi fire service atum adim paledunlo sita masap derchetlo lapen police atum tame adim paledunlo. Kopai keme ajok monit atum abangke thangthelang lapen labangso me kecho-i ke me rihing mate short circuit pen pusi pondepon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.